Шупашкарти Осипов ячӗллӗ больница республикӑри чи аслӑ сыватмӑшсенчен пӗри. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине кунтан 20 ҫын хутшӑннӑ. Вӗсенчен пӗри Валериан Феофанович Афарионов. Фронтра стрелок пулнӑ. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн вара 18 ҫула яхӑн васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ. Валериан Афарионова 1943 ҫулта Хӗрлӗ Ҫара илнӗ. Ленинград фронтне лекнӗскер Карели тӑрӑхӗнчи хаяр ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Кунти ҫӗрсене хӳтӗленӗ вӑхӑта нихӑҫан та манмастӑп тет ӗнерхи салтак. Хаяр тытӑҫусенчен пӗринче ӑна та вӑйлӑ амантнӑ. Ун чухне ротӑра чӗррисем тӑххӑрӑн кӑна тӑрса юлнӑ. Вӑрҫӑ хирӗнчен Валериан Афарионова сыватмӑша илсе кайнӑ. Сывалсан каллех тӑшманпа ҫапӑҫнӑ. Улатӑрти фельдшер шкулӗнче пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш больницӑра ҫынсене сипленӗ. Паян ветеранӑн кӑкӑрӗ ҫинче орденсемпе медальсем ялкӑшаҫҫӗ. Вӑрҫӑри паттӑрлӑхшӑн панисем те, сывлӑх сыхлав ӗҫӗшӗн тивӗҫнисем те. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи тата ун хыҫҫӑнхи палатӑсем. Шупашкарти пӗрремӗш хула больницин музейӗнче тӗрлӗ вӑхӑтри эмелсемпе тухтӑр хатӗрӗсем типтерлӗн упранаҫҫӗ. Вӗсем Валериан Афарионов пек хӑюллӑ та ӗҫчен ҫынсен кун-ҫулне курма, ӑнланма пулӑшаҫҫӗ.